صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره، وجذبه منه إليه بسابق العناية. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم في السبيل النوري، وبعد. Kemudian daripada itu, maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda dzikril auliya tanzilur rahmat. Bermula pada ketika dibaca manakib aulia Allah itu, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin hatinya bahwa orang itu benar-benar wali Allah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manakib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah semampunya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yaitu riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang babal ini. Serta aku himpunkan akan setengah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad As-Samman radhiyallahu anhu, ahlus syariah wat tariqah wal haqiqah, yaitu kutub di dalam negeri Madinatul Rasul. Barang siapa berkehendak ziarah akan kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia, jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah hal ehwal tabiat daripada Syekh Samman semasa kecil beliau, yaitu beliau kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilm, dan kepada orang yang alim-alim, dan orang yang soleh-soleh, dan kepada segala orang-orang fakir dan miskin. Dan lagi pula suka ia berkhidmah kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya. Dan lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Lagi pula mengekalkan musyahadatul wujud dan muraqabah dan ibadah hingga ia meninggalkan daripada adat dan melawani ia akan hawa nafsunya hingga daripada yang halal sekalipun. Dan tiadalah tidur ia pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua. Dan apabila diberi bantal oleh orang tuanya ketika ia hendak tidur, maka keluh kesahlah ia seperti orang sakit. Dan apabila sampai waktu sahur, maka ia bangun daripada tidurnya, lalu ia ratib sahur. Kemudian daripada itu, lalu ia sembahyang subuh berjamaah dengan orang banyak. Lalu pula ia ratib subuh hingga terbit matahari. Manakala terbit matahari kira-kira segala, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatul isyraq dua rakaat, dan apabila sampai seperempat hari, maka bangkitlah ia sembahyang sunnatud duha sebanyak-banyaknya 12 rakaat, dan yang terafdal itu delapan rakaat. Dan lagi pula ia radhiyallahu anhu membanyakkan akan puasa sunnah dan membanyakkan riyadhah dan menjauhi daripada ladzatud dunya hingga daripada yang halal sekalipun. Maka segala yang tersebut itu adalah halnya di masa kecil, yaitu sebelum balignya. Pada masa itulah ia disuruh oleh orang tuanya masuk ke dalam siwan, yakni tempat makan makanan, karena dia hendak diberi makan oleh orang tuanya. Manakala selesai ia daripada makannya, dilihat oleh orang tuanya tempat ia makan seolah-olah tiada dimakannya. Kemudian daripada itu, pergilah orang tuanya kepada gurunya membaca Al-Quran di waktu kecil. Lalu dikhabarkan oleh orang tuanya daripada hal ehwal anaknya tersebut, maka dijawab oleh gurunya, "Janganlah engkau takut akan anakmu itu. Tiada syak dan ragu lagi bahwasanya ia adalah waliullah, dan tiada khilaf lagi antara segala ulama." Jadi Syekh Seman ini dari halus sudah jadi wali sudah. Mulai dari halus sudah mendapat gelar wali dengan diberikan oleh Allah berbagai macam keanehan-keanehan atau khawariqul adah atau nang kada biasa digawi oleh kekanakan pada masa itu. Seumpama misalkan di masa kecil orang rata-rata katuju bemamakan, katuju guring, katuju bakawanan. Syekh Seman sidin dari halus sudah diberikan Allah untuk kawa malawani hawa nafsu walaupun nang halal. Kalau malawani hawa nafsu daripada segala sesuatu nang diharamakan, itu memang harus, itu memang wajib. Kita umat Rasulullah nih, kita hamba Allah ini memang wajib untuk menahani nafsu dari hal nang diharamkan oleh Allah. Nang itu pina bangun tarus bawa babini. Jangan bawa ngocok. Artinya apa yo? Apabila telah asa handak babini, duit ada, bawa babini. Kada usah mikirakan rumah dahulu. Kada usah mamikirakan mobil dahulu. Kada usah mamikirakan kayapa bari makani anak orang. Allah nang mamakani. Rumah pang kaya apa? Saadanya. Nang penting kawa bataduh. Biar aja kada beton, biar am kayu. Dingin kena anu guru ai jar, nyaman lagi. Pina dingin-dingin baragapan, tutuy pulang. Itu pulang. Pina musim hujan nih. Ih, pina musim hujan, Ustaz Hair ai. Kodok aja banyak baanak. Ustaz Hair tarus nang kana. Dapi barang pulang. Apabila malawani hawa nafsu dari segala nang diharamakan itu memang wajib. Puasa selama seharian kita diharamkan oleh Allah makan. Maka kita harus menjaga nafsu kita untuk makan. Wajib hukumnya. Kenapa? Puasanya wajib. Allah nyuruh kita jangan, ujar Allah, mancuntan. Biar aja hidup tuh susah, tapi jangan mancuntan. Kenapa? Aku kada membolehakan, ujar Allah. Aku maharamakan. Kita lawani hawa nafsu kita nang handak baisi HP iPhone banyak. Maka munnya kada iPhone jua kada bakawan. Wah. Iih, sian aja pang HP Advan kada tapakai. Tahani hawa nafsu handak beganti HP kaina dahulu. Tahani hawa nafsu untuk kandaraan kada beganti daripada mancuntan barang orang. Baik menahani hawa nafsu memang wajib itu hukumnya. Tapi Syekh Saman, sidin orang nang dipilih oleh Allah, nang halal iya ditahani sidin. Makan tu ditahani sidin, buktinya saking sidin sedikitnya makan, iya nang kaya kada dimakan. Tu Syekh Saman. Mun kita kurang nasinya, ni kena basurungan tu tatumpuk di belakang situ ja tu kena. Iih, jadi mun kawa jangan basurung, batimbai. Lakas sampai ka wadah ulun sini. Mbah saikung maambil, saikung maambil, adalah guru tadapat kuahnya aja lagi. Ayamnya hilang, hintalunya habis. Ih, dapat bagiannya. Ya, kada apa-apa jua pang, ih, kada apa-apa jua. Aku kanyang jua sudah. Aku tadi saruan dah. Ih. Kita kurang nasinya. Tuh kita tak. Balum lagi lah, balum lagi. Taqabbalallahu minkum, balum lagi. Habis dah wadai di piring tuh kita tak. Buhun siapa? Buhun Raudatul Hasan dulunya tak. Ada nyambat buhun orang. Ya kada apa-apa jua pang, orang ikhlas saja insya Allah. Paling jara orang maundang tuh aja. Kada menyambat orang itu bubuhan kita atau kada apa-apa, kada apa-apa, kada apa-apa, asal orang ikhlas saja dan mainnya bujur. Ini sudah main kada bujur dah. Ih, datang palalambatnya, makan pagagancangnya, ya tak? Bulik panyungsungnya. Ih. Ini jaka sebelum baca manakib ini, nah, makanan bisa hilangan dah pian bagiannya nih. Ada nang barokok, ada nang ini itu, parut lah sakit. Makan aja tah. Allah kalo nang menyuruh makan, kulu wasyrabu ujar Allah, makan minum ha situ ujar Allah. Tapi jar Allah kubari syarat satu nah. Wala tusrifu, jangan berlebihan, apalagi berlebihannya itu sampai memakan nang haram. Baca tuh dalam Ibnu Katsir tafsirannya. Apalagi sampai memakan nang haram, apalagi misalkan parut kanyang diisi pulang. Makanya makan ni kan paling nyaman apabila parut lapar. Mun parut sudah hibak kanyang kam, jangankan ayam, nang harat pada ayam gin rasa kada nyaman, inya hibak sudah. Coba ikam parut lapar lah, sesekali tu lah, tahani makan tu nah. Parut lapar banar sudah tah. Nang biasa makan jam 10 pagi, ubah jadi jam 5 sore, tapi jangan bemakanan dahulu. Makan ikam diunjuki orang nasi, lah, cacapan asam, habis itu papuyu baubar, wah tu nyaman banar sakalinya. Ih, anu apa, tempe, nah nang standar aja tah. Iwak tempe, iwak tahu, nya orang Banjar ni tempe iwak, tahu iwak jua, hintalu iya iwak jua. Ih. Tempe, tahu misalkan, atau hintalu mata sapi ja. Itu gin lah bakecap, tapi parut lapar, nyaman kam, kawa menikmati makanan nih. Makan ujar Allah nang ada tu makan. Segala macam nang kuhalalakan di dunia ni jar Allah makan aja. Buah-buahannya kah, dagingnya kah, iwaknya kah. Asal bisa aja jar Allah mamakan, kada mamudaratakan gasan ikam jar Allah, makan. Minum, minum aja apa handak. Minum aja, ada kopi, minum kopi. Rugi kada bisa minum kopi, datu aja bisa, ikam kada bisa lah minum kopi. Uyuh banar. Kopi pahit, kopi manis, minum aja. Ujar Allah, asal kada mamudaratakan. Apabila mamudaratakan, ujar Allah, aku kada katuju hambaku manyiksa dirinya sendiri. Maka kuharamakan segala sesuatu nang mamudaratakan ke dirinya sendiri, ujar Allah. Makanya secara telah munnya kita telah membaca Al-Quran, to, anu, membaca Al-Qurannya aja lawan anu terjemahannya, kadada haram minuman keras tu, kadada diharamakan. Cari adakah? Insya Allah kadada. Seingat aku kadada. Nang ada tu ujar Allah, ada mudaratnya, ada manfaatnya, tapi mudaratnya lebih ganal daripada manfaatnya. Sama aja ngitu artinya jar Allah mamudarati diri ikam, jangan diminum. Selagi halal jar Allah, kulu wasyrabu, makan minum aja. Syekh Saman, orang nang diberikan Allah kelebihan dari halus sudah. Dari halus diberikan Allah kelebihan sudah. Inya kaitu pian. Orang apabila telah pacangan jadi seseorang nang mulia, pacangan menjadi seseorang pemimpin nang besar, dari anu, dari dalam parut gin belain sudah. Dari dalam parut belain sudah. Rasulullah lagi di kandungan sudah aneh, macam-macam terjadi. Dimimpi'i para nabi, ada nang melihat bulan sampai turun ka pangkuan Sayyidatuna Aminah. Guru kita di Sekumpul bemimpi jua nang kaya itu jua. Bulan tu sampai ka pangkuan kuitan sidin gitu kalo kisahnya. Dari halus. Makanya Syekh Saman wani menyambat, "Alhamdulillah," jar sidin, "aku dijadikan oleh Allah sebagai walinya selagi aku di dalam kandungan ibuku." Tum kada orang lah nang sampai sudah, tuhuk sudah malawani hawa nafsu, musahadahnya sudah total, sudah muraqabahnya sudah sempurna, hanya kawa bapandir kaya itu. Mun kita bapandir kaya itu, bubungulan. Unda ni wali tahu lah jar. Sekira tahu aja. Sekira tahu aja pang buhan ikam ni jar, cuman tapi bapadah tapi sut ja. Kira tahu aja jar. Ini nah, munnya jar aku ampih hujan, ampih. Maka kabalujuran dasar bujur ampih pian hujan han. Aneh jua. Padahal tuh istidraj saja tuh. Dilanjur Tuhan aja. Dari dalam parut Syekh Saman tuh sudah jadi wali. Ya memang dipilih oleh Allah. Memang sudah dicirii oleh Allah, kaya apa yo? Ngarannya gin dicirii, biar dilapas munnya sudah ada cirinya tuh nyaman ai. Ini pisang nih nah sing banyakan nah, ulun cirii badahulu nah sebuting. Ah, ulun cirii badahulu. Biar diandak di mana gin, tatap ai nang itu pilihan ulun. Kenapa inya sudah baciri kaya itu jua. Syekh Saman tuh dari dalam parut sudah dicirii oleh Allah sudah. Makanya kawa manahani hawa nafsu. Diberi bantal, iya gelisah. Diberi bantal, sakira nyaman maksud kuitan nih guring, iya gelisah. Nang kaya orang garing. Hah? Tahu aja jua dua si kuitan nih nah, si mama nih tahu aja sudah keanehan-keanehan anak nih, kada wani nyimpulakan seorang buai. Itu orang bahari. Mun kita anak pina ganjil, wali jua anakku nih saku aja. Bisa kaya itu pian. Kada apa-apa pang doa, doa atau anggaplah doa kaya itu nah, mudahan jadi wali ikam nah, kaya itu doa lah. Iih. Cuman orang bahari tahu sudah keanehan anak nih, kada wani nyimpulakan seorang. Tetap batakun lawan guru nang ahli, "Fas'alu ahla dzikra in kuntum la ta'lamun." Mun kada tahu jar Allah batakun, jangan kisah tahu. Batakun, ujar nang guru, nyata sudah, nyata sudah wali, kan? Habis kisah. Tapi pang jua orang caranya kaya apa? Menjadiakan nih sakira jadi wali kaya apa? Nang mama nang kaya apa? Nang abah kaya apa? Syekh Samannya jua nang kaya apa? Amaliyah sidin, keseharian sidin full lawan ibadah haja. Iya zikirnya, iya sembahyangnya, iya salawatnya, iya tafakurnya, iya anu munajatnya, semuanya. Balum waktu subuh bangun sudah sidin. Seorang bangun jua. Bangun jua seorang bakamih. Bah bakamih, mangamihi, nah itu ta. Bangun jua. Maka bangun bedua, nah itu pang pulang. Ih. Balum waktu subuh lagi bangun sudah Syekh Saman. Seorang mun kada puasan bisa kada bangun pian. Mun kada puasan bisa kada tabangun. Bangun, habis bangun pang ngapa? Maungut kah? Kada, baamaliyah sidin. Ratib sahur. Arti ratib sahur tu kan membaca wirid apapun sambil mahadang habis waktu sahur masuk waktu subuh. Sampai waktu subuh sembahyang bajamaah sidin. Imbah tuntung sembahyang bajamaah, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung ka malacung, masuk ka lambu, guring pulang. Kada. Dasar lain buai lawan kita, kada kawa disamaakan. Hah? Kada kawa disamaakan pian. HP iPhone tuh jangan tapi disamakan lawan Mito, biar sama bentuknya lain kam. Nyata harganya dulu talarang. Ii, biar iPhone-nya iPhone nang kaya apa ngarannya, bah, kam apal nih munnya baigut larang, apalagi kada baigut. Apalnya baigut padahal ya larang, bingung jua pang mikirakan dah lah. Ah, kada sama. Nah, jadi kada heran tuh apabila Syekh Samman ini jadi wali tuh kada heran, cuma sebabnya tuh tetap diberi Allah. Apa sebabnya? Ia malawani hawa nafsu, sidin maamalakan riyadhah, artinya tuh melatih diri untuk kawa malawani hawa nafsu nih, melatih diri untuk berpuasa, makanya sidin banyak puasa, banyak jikir. Itu apabila orang nang kada terlatih pian kada kawa menggawi. Mun kaya kita nih patuh maungut di pasar, patuh maungut di toko, mau jua di rumah sambil maunjun. Nya rumah di belakang anu sungai lah sambil maunjun. Patuh nang kaya itu pian ngalih banar maamalakan nang kaya ini. Nah, orang nang kaya ini kada tapi peduli lawan makhluk, makanya sidin katuju bauzlah, katuju manyaurang. Nah, itu memang diberikan Allah tanda sudah dari halus. Bahkan Syekh Samman ini gin jua diceritakan sidin baktinya lawan kuitan nang kaya apa. Ah, jadi ini buhan ikam talah nang masih ada kuitan tah, aku gin jua ada kuitan tah. Raih kam ridho kuitan tu nah. Apabila kuitan ridho, pasti dah Allah tu ridho. Makanya jar aku tu lah, kam handak tahu lah gawian ikam tu bagus kada, takuni mama ikam. Takuni kuitan ikam. Apabila jar kuitan ikam bagus, berarti bagus jua tu jar Allah. Asal nang baik lah. Asal nang gawiannya nang baik. Bini kah? Munnya kuitan ridho lawan bini tu, berarti Allah ridho jua tu. Banyak kam padilah-padilahnya orang nang bakti lawan kuitan ni. Banyak banar. Sahabat Nabi Abdullah bin Mas'ud batakun lawan Rasulullah. Jadi sahabat ni memang orang-orang nang dipilih Allah haus lawan ilmu. Hal sepele aja ditakunakan lawan Rasulullah. Tu adab ta. Adab orang talah lawan paguruan. Kan Rasulullah ni paguruan sahabat. Rancak aja mandangar kisah orang apa ceramah-ceramah, nasihat-nasihat Rasulullah nih, tapi tetap handak batakun lawan paguruan, lawan Rasulullah pulang. Jadi jar sahabat Abdullah bin Mas'ud, "Ya Rasulullah, amalan napa nang paling dikatujui Allah?" Tu bahasanya to the point aja ta. Kada nang amalan ini, amalan sugih, kada. Amalan apa ya Rasulullah nang disukai oleh Allah, nang dicintai oleh Allah? Ujar Rasulullah, sambahyang pada waktunya, artinya tepat waktu. Imbah ngitu pang jar sahabat Abdullah bin Mas'ud, napa lagi ya Rasulullah? Bakti lawan kuitan, jar Rasulullah. Imbah ngitu pang apa lagi? Lalu jar Rasulullah, jihad fisabilillah. Jihad kam, jihad fisabilillah ni bisa nyawa hilang, bisa keluarga hilang, bisa harta hilang. Air mata berderai, darah di mana-mana, itu orang perang. Tapi andakannya di bawah masih daripada bakti lawan kuitan. Kenapa? Karena berat kam bakti lawan kuitan ni, kecuali orang nang memang dipilih oleh Allah. Kita ni kadang berdoa tu ja koler banar, membuat Rabbighfirli wali walidayya tu kadang koler banar. Disusunakan sudah oleh guru-guru kita, nah kayapa caranya sekira tabaca nang doa ngitu. Paling kada tu nah ujar Guru Sekumpul tu, paling kada di sini sujud terakhir tu baca tiga kali barang Rabbighfirli tu. Tanda seorang handak bakti, balum bakti kada kawa, kita ni bakti lawan kuitan kada kawa. Kada kawa ikam tulak haji talah bajalan mulai sini sambil digendong kuitan, bawa tawaf tujuh kali, matu bawa bulik pulang. Jaka bapesawat kada digendong kuitan, tatap aja balum bakti lagi. Bahkan balum menggantiakan satu urat sidin nang pagat karena melahirakan kita. Nya mama kita tu apabila melahirakan kita, ratusan bahkan ribuan urat-urat ni nang pagat. Mbah ganal nyipak ka kuitan. Hah? Ikam lawan Habib, ikam lawan guru, cium bolak-balik tangan lawan kuitan manyipak, tatap ai ikam kada mau dapat berkah apa-apa. Umpat maulid di mana-mana, sholawatan di mana-mana, tapi lawan kuitan kada maasi, tatap kada beberkah hidup. Kurang apa? Jihad fisabilillah ni kurang apa dibandingakan lawan kuitan ikam, bakti lawan kuitan berat banar. Apalagi talah, apalagi kuitan tu sudah tuha. Maka memang ujar Allah, jar Rasulullah tu, orang tuha ini apabila sampai masanya, otaknya ni nah, otak pikirannya ni dibulikakan kaya kakanakan. Iya tu nang bakamih baciciran rajin, bahera di mana sidin handak, makan mahanu mahamuk sidin. Sabar aja jar Rasulullah ikam ngitu, kada lain sudah balasannya surga. Kan? Apalagi handak rezeki nyaman, bakti lawan kuitan. Siapa jar Rasulullah nang handak umurnya panjang, siapa nang handak rezekinya mudah, dua aja amalannya. Satu, bakti lawan kuitan, kedua, sambung tali silaturahmi. Bakti ka kuitan jua lo. Mun pina ngalih bacari saurang jua, gawian sudah manyanyalaya, sudah kada baijin lawan kuitan. Nah itu tuh, jadi ayo pulang kembali kita bakti belajar lawan kuitan tah. Walaupun tuh hal nang kecil aja. Ikam kawa lah buhan ikam nukarakan pacar tuh lah martabak. Sarah aja lagi martabaknya manis kah masin kah. Pokoknya martabak. Hah? Masa lawan kuitan nang sudah mati-matian malahirakan ikam kada kawa ikam nukarakan? Kuitan mana nang batangsa tu kadada? Setahu aku lah kuitan tu hampir kada pernah merepotakan anak. Kalau ai ada kuitan nih nak kena menyebutnya jarang kam kecuali kapalipit banar. Tu sifat kuitan takoni nih kaya sidin nih nang tuha, sudah nang tatuha-tuha bisi anak toh. Jaka kawa kada batagih lawan anak kada batagih. Tu sifat kuitan-kuitan kita. Tapi kita nang anak bapikir, oh sidin katuju makan surabi, dapat duit tukarakan pang sidin. Barang dua tiga buting. Sidin katuju tarang bulan, tukarakan pang sidin, biar nang murah. Gajihan sebulan sekali, sisihakan gajih tu nah. Rancak sudah kupadahi. Nang kaya Dapi ini lah bagajihan kalo sebulan sekali tu nih, Amat nih gajihan sebulan sekali. Ustadz Hair nih setiap hari gajihan. Kada kenal waktu. Mun ikam tu beisi bini kena mata anu Dapi ai, boleh ikam mendustai bini ikam. Anu yang ai nah, gajihku yang ai 1.500.000 ja. Padahal 2 juta 500-nya gasan apa? Gasan sisihakan kuitan. Boleh. Boleh badusta lawan bini kaitu. Kenapa? Memang sifat binian tu memang handak kacak barait. Duitku, duitku, duitmu, duitku. Tu sudah biasa dah. Iih. Padahal tu kada mau umpat Rasulullah kaitu. Bu, pian handak, pian tahu kalo bahwa Rasulullah tuh uswatun hasanah gitu kalo, suri tauladan nang baik gitu kalo. Rasulullah baik kada usah melajari, kada suah melajari untuk umatnya duit laki duit bini, duit bini duit bini, kadada. Nang ada tuh duit laki adalah duit laki, duit bini duit laki, itu nang ada. Buktinya Sayyidatuna Khadijah maunjuk aja duit lawan Rasulullah. Ayo, han? Bah, jaka kada datang haja hari ini ja. Nah, itu tah. Nah, si kuitan pulang nih, nang jadi kuitan pulang lawan anak, oh bijaksana buai. Jangan sadidikit banar bungolnya. Jangan sadidikit apa anak ini, anak itu, ya anak seorang jua. Anak hantu nih, seorang hantunya. Ih, makanya kan jua malam Kamis ini padahi kalau dari halus tuh anak tuh kita didik sudah tuh nah. Sekira apa inya terbiasa seorang pun jua lalu nang orang-orang tuha bahari sarik lawan anak, uma bauntung batuah jua ikam nih nak ai, bauntung kalimatnya kadada bungol tambuk. Kadada. Mudahan sugih, mudahan alim, mudahan ini itu segalanya. Cuman kadada balum mendangar lah, mudahan babini ampat anakku, kadada pang balum suah dangar nah. Ih, balum suah lagi dangar ulun. Mendangar nang abah, baik doakan aku haja sidinan. Adakah? Nah. Mulai dari pian dulu, makanya julun lah syarat anak tuh soleh, pian dulu solehah tuh, tuh sudah syarat mutlak sudah. Mamanya Syekh Samanik bukan orang biasa. Dari pian maayun anak. Ya tuh jar ulun lah, barang ai sabisanya kasidahnya, syairnya. Sabisanya tadi salatullah biar ai. Handak nang tahu modern. Allahul kafi, Rabbunal kafi. Kada apalagi Dapi. Jatah buat Dapi kaya apa kisah? Kada tahu jua kasidahnya. Ai kada apa-apa jua, kada apa-apa. Dinilai Allah ibadah, anak mendangar salawat, pian membaca salawat, sama-sama beberkah badudua. Lalu anak ni tumbuh kaina inya dalam anu apa, himpunan salawat, lalu kaina inya ada cinta lawan salawat. Nah, jadi dimulai dari kita jua. Nah, itu. Jadi nang anak ingatlah bausaha bakti lawan kuitan. Nang kuitan bijaksanalah lawan anak. Bijaksana. Kenapa kanakan wahini pian ngalih ai? Kita padahi sabatik jawabannya dua lambar. Itu kanakan wahini. Anak siapa? Anak kita. Kada ngalih. Anak kita berataan rata-rata kaitu pian. Nya ada nang malajari tu pang, ada nang malajari. Nah, nya ada lantaran ada nang malajari. Parak jam 10. Kasian jua pian lapar leh, ulun makan dah tadi lawan Aji. Sidin makan jua sudahan. Ayo aja kita langsung loncat aja tah. Jadi intinya, nah intinya orang wali itu buai memang kadang itu kada kawa ditebak, tapi kawa kalau kita perhatikan. Memang kadang orang wali ini kalakuan tuh memang beda dari kita, makanya ujar Rasulullah, jangan menilai orang, jangan mudah mehinaakan orang. Kenapa? Karena likulli syai'in maziyah. Kaya itu kalo jar, setiap orang itu ada kelebihannya masing-masing. Jangan lantaran inya miskin kita hinaakan. Jangan lantaran inya kada beisi HP, kada beisi WA, lalu kada kita kawani, jangan. Jangan lantaran inya misalkan anu kada bisa apa ya lah, kada bisa, ya kada bisa napa kah? Kada bisa, kada mungkin kada bisa bebini lah. Iya. Kada bisa betul. Kada bisa betutui, kada mungkin jua. Paling kada melihat kucing. Itu paling kada sudah. Yang antaranya tuh misalkan lah kada bisa bajualan, kada bisa ini, jangan kita hinakan. Kenapa? Setiap orang nang hamba Allah ini diberikan Allah pasti ada kelebihan. Bujur ai kada sugih inya. Bujur kada sugih, tapi bungas pada pian, ayo. Hah? Bujur ai jelek inya, tapi sugih pada pian. Nah, jadi ada tuh nang diistimewaakan Allah, apalagi orang itu wali. Nah, makanya kita jangan mudah maitirat orang. Ya tuh jar ulun nah, di Alabiu tuh kan ada wali tuh nang kada sing bajuan, batilanjangan aja. Tahu kalo pian? Jar orang Wali Amut jar orang. Di Babirik situ. Nang orang Hulu Sungai itu pasti tahu. Bahkan sidin dari Alabiu situ jua bakunyung sampai ka Kalayan. Ayo pian pikirakan, cobakan kita ta ikam, cobakan ja ikam, ikam rumah parak sungai kalo, cobakan kena nah dari nang buhan ikam batajunan semalam di Alabiu, bakunyung sampai ka Kalayan kada tapacul kah cawat ikam hilang. Wali, mun sidin ja duduk di jambatan kada kawa lewat mobil. Mata zahir kita nang banyak dosa ni melihat sidin batilanjang, padahal kada. Allah menampaiakan aurat kita, Bu ai. Orang nang memang hati bersih, orang nang memang hati bagus, melihat sidin apa? Bagamis kaya orang, bajubah, batutup aurat jua. Nah, jadi jangan mudah kita maitirat orang. Apalagi kebetulan pulang misalkan wali itu orang nang sudah makamnya itu jazab lawan Allah, majzub tu magin kada kawa diapa-apai. Makanya orang majzub itu, Bu ai, kada boleh baisi murid. Kada boleh. Nya akal basariah ni hilang sudah. Kadada lagi akal manusia. Diganti Allah lawan akal nang bahubungan lawan Tuhan aja lagi. Apalagi walinya ini pulang misalkan orang nang ahli ma'rifatullah, bah, kada kawa pian. Jangan sekali-kali. Ada kalo di Teluk Tiram tuh guru siapa, Mualim Syukur tah. Ahli, orang ahli ma'rifat kalo sidin tuh, ahli ma'rifatullah kalo paguruan Guru Juhdi tah. Maajar sidin nang kaya ulun ni lah bagamis lah. Kaya ulun ni lah bebolang kada. Takuni ha pian. Baju kaos, ilmu orang dalam pada nang bolangnya ganal. Guru Sekumpul ja maakui. Nah, jadi jangan, jangan ikam telah bakawanan lah, jangan lantaran kawan kada beduit kada dikawani. Siapa tahu dan pasti inya ada bisi kelebihan daripada ikam. Aita, ikam ja ai mungkin HP talarang pada Aji. Ikam bisa begitar lah. Nah, begaru palir aja kalo bisa, begitar jua pang sama aja. Hah? Ada kalo lebihnya inya daripada ikam. Eh, ikam ja pulang lah, jangan mahina inya nang lamak. Ah, jangan mahina mantangan inya lamak misalkan, nang nyata dulu daging banyak inya pada ikam. Nah, itu tuh. Jadi seberataan tuh sama di mata Allah. Nang membedaakan apa? Takwanya nang membedakan. Inna akramakum indallahi atqakum. Sahdan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Samman itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 dari hijratun Nabi sallallahu alaihi wasallam, hari Arbi'a, 2 Dzulhijjah al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad Samman pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama orang banyak, dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersadaqah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Samman, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi akan Allah sampaikan segala hajatnya, baik hajat urusan dunia ataupun hajat urusan akhirat. Nah, mudah-mudahan, ya Allah, berkat daripada wali-wali Engkau, khususnya Syekh Samman Al-Madani, khususnya guru kami nang di Sekumpul, mudah-mudahan hajat daripada sahibul bait pada hari ini, Dapi sekeluargaan, dikabulkan oleh Allah, dimurahkan rezekinya oleh Allah, dipanjangkan umurnya sekeluargaan, dan disehat